بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Nou fer rapel, frer an Islam e ser an Islam, parski boukou kiksoz nou deza okouran. Boukou kiksoz dan din nou deza okouran. Me akoz nou enn imin, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou de natir, nou ena bann mankman, nou ena bann febles. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وخلق الإنسان ضعيفا", insan finn et kre feb. E parmi so bann febles, se ke li oubliye souvan. Li oubliye souvan. E mem parfwa kan li pe fer enn pese osi, parfwa kan li dan dezobeisans, la osi li pe oubliye. Koumsa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bijahala. Vedir bann ki pe dezobeir bijahala isi, se pa lignorans, se li oubliye. Li oubliye li pou al rann kont avek Allah. Li oubliye ki Allah subhanahu wa ta'ala kapav trap li dan sa ler la. Alor, kontinielman, bizin fer rapel. Kontinielman, nou bizin fer rapel. Kontinielman, nou bizin fer rapel noumem an premie. Nou fer rapel nou fami, nou fer rapel nou bann pros, nou fer rapel bann dimoun an zeneral. E enn de bann pli gran rapel ki nou kapav fer, frer an Islam, konsernan lamor. Lamor, se enn realite, enn de bann rar realite ki pena diverzans. Ou enn mizilman, ou swiv Koran, Sunna, ou enn bidati, ou enn munafik, ou enn mushrik, ou enn kafir, ou enn ate, lor la nou pena okenn diverzans. Ki pou ariv enn moman kot nou pou disparet. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki fer ladiferans. Nou tou kone nou pou disparet, nou tou kone ki nou pou mor. Me vwala diferans ant nou ek lezot, se ke Allah subhanahu wa ta'ala pe demann le mizilman pou res dan lalimit, mem pandan ki li pe mor. Li bizin mor diferaman, li. Li bizin mor pou enn rezon, li. Li ena enn disiplinn o moman ki lamor pe vinn zwenn li. Akoz sa ki nou mizilman, se ke nou diferan dan boukou fason. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, pe dir nou dan verse Koran ki nou tou kone, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Napa mor exsepte dan leta ki nou mizilman. Kouma nou pou mor antan ki enn mizilman? An dot mo, ki lamor kan pe vinn zwenn nou, fodre dan sa ler la, nou pe pratik lasoumision. Nou pa pe dezobeir Allah. Fodre kan lamor pe zwenn nou, nou dan lobeisans Allah. Allah kontan avek nou. Allah pena pinision ki li pe donn nou dan sa ler la. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan lot verse Koran ki sa preparasion, li kontiniel sa. Li pa enn moman sa. Enn moman dan lavi, nou dir, "Non, la mo bizin koumans prepar mwa pou mo mor." Kontiniel. "ولتنظر نفس ما قدمت لغد." Ki sakenn de nou, nou bizin gete demin, ki nou'nn prepare pou demin. Demin la, isi, se kwa sa? Demin la, se sa segonn ki pe swiv. La, se la, sa segonn ki pe swiv, sa se demin. Sa se lefitir. Konbien dimoun, dan lespas segonn, inn fini kit dunya, inn al dan lemond de lodela? E souvan defwa nou dir, frer an Islam e ser an Islam, ki Malak al-Mawt, li pena okenn reaksion vizavi nou, emosionel. Malak al-Mawt, li pena okenn reaksion vizavi nou, li. Li, li obeir Allah, li. Si Allah finn mark nou lamor, enn ser, bann ser ki pe ekoute, kapav ou ena enn ti bebe dan ou lame, ou pe marse lor sime, oubien ou lor balkon, lamor inn mark pou ou dan sa ler la. Lamor inn mark pou ou dan sa ler la. Be, nou antan ki imin, par exanp, si lapolis pe vinn apreand ou, oubien ou pe vinn fer problem ek enn dimoun, ou trouv enn ti bebe dan so lame, ou reflesi, be, tansion mo fer sa bebe la ditor. Oubien ki pou ariv sa zanfan. Abe, Malak al-Mawt, li, so problem se ou. Problem la pa zanfan. Sa zanfan la dan lame Allah sa. Si inn arive dan sa ler la, bizin pran ou lavi, eski zanfan la pou sap lor balkon pou tonbe? Eski sa zanfan la, li pou tom lor sa li, li pou bles li, li pou fraktir so lame, so lipie, oubien kisannla pou alet sa zanfan? Pa problem Malak al-Mawt sa. Vedir li, li pran ou lavi pou ale. Ou ena enn mama dan lakaz. Pena personn exsepte ou, enn zom. Ou mem se garson inik, fis inik. Pena personn exsepte ou. Inn ariv enn laz tre avanse. Li lor lili, bizin begn li. Bizin met li prop. Bizin donn li so medikaman. Bizin nouri li. Malak al-Mawt inn vinn la pou pran ou lavi. Inn trouve mama la lor lili. Inn trouve mama la dan enn leta difisil. Ki li dir taler? Li dir taler li. Pena okenn problem, pena okenn traka pou mama li. Li so traka se ke li bizin pran ou lavi ale. Lamor li kit enn extra vid. Lamor li kit enn extra vid deryer nou sa. Kit enn boukou, enn boulversman. Lamor li amenn enn boulversman extraordiner. Parski kan nou pe mor, apre kelke zour, dimoun pou bliye nou. Me ena boukou difikilte, ena boukou vid kan nou disparet. Nou zanfan vinn orfelin. Nou zanfan vinn orfelin. Demann enn orfelin, li pou dir ou ki difikilte ena ladan. Demann enn orfelin, li pou dir ou ki difikilte ena kan so papa la, tou dimoun ti pe dir 42 ledan li. Tou dimoun ti pe riy ar li. Tou dimoun ti pe trap so lazou. Tou dimoun ti pe bazinn ar li. Demann orfelin la, kan so papa inn mor, be kouma dimoun fer ar li. Ena enn soufrans ladan, dan labsans enn papa. Ena enn soufrans ladan, dan labsans enn mama. Personn pa pou kapav konpran sa plis ki enn orfelin, kan li mank sa mama, kan li mank sa papa, dan so prop fami. Dan so prop fami, kan li pou zwe avek so bann kouzin, kouzinn, li ki pou gagn tou lamerdman. Li pou gagn tou blam. Li pou gagn tou kalot. Parski pena enn papa lor so ledwa aster. Vedir li kit enn vid extraordiner. Dan lekol osi parey. Tou problem limem, limem ki mal eleve la, limem ki pe gat tou zanfan. Alor, donk, lamor fer enn vid dan lavi sa zanfan. Lamor fer enn vid dan lavi sa madam. Sa madam aster, ale, so ledo bizin pli grandi ankor parski li pou gagn tou blam lor so ledo la. Tou blam pou vinn pou li la. Pena okenn madam ki pa bon, zis li ki pa bon la. Zis li ki pe anvi marye avek tou dimoun, avek tou zom. Tou sort kalite tit li pou gagne. Dan so prop lakaz, dan so prop fami, li vinn enn fardo. Ki fer? Li vinn enn mari lor so zepol, so ledo. Lamor, frer an Islam, li kit enn vid, depann ki kalite, ki degre ou ti ete dan din, ki ou pozision. Enn dimoun ki ena konesans, li ale, li kit enn vid. Kit enn vid pou bann dimoun ki ti pe gagn lakonesans, ki ti pe gagn laverite. Li ti enn inspirasion petet pou lezot. Li ti enn lexanp pou lezot. Li kit enn vid. Lamor, se sa le problem. Lamor, se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe demann dua pou lamor, ti pe demann osi sa, wa akhlifhu, vedir ranplas li par enn ki meyer. Vedir kouver sa vid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir ti pe demann dua ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz labsans de sa dimoun dan so lakaz antan ki enn papa, antan ki enn gran frer, antan ki enn epou, antan ki enn epouz, antan ki enn mama. E lavi nou trouve, frer an Islam, kan enn poto dan lakaz li ale, parfwa lakaz dezintegre net. Depi mama la inn ale, lakaz la inn disparet. Konbien lexanp nou ena devan nou? Depi mama inn ale, zanfan inn aret fer namaz. Tifi pe vir atraver. Konbien lexanp nou kapav site? Depi mama inn ale, tifi inn aret met jilbab, inn aret met hijab, dan haram, pe pran tou garson, pe ale vini. Dan mama inn ale, zanfan inn aret fer sink fwa namaz. Misie osi inn dir bon debara. Dan papa inn ale, zanfan inn tom dan ladrog. Alor sa, li difisil. Li difisil pou selwi ki, vedir, pe reste, me osi difisil pou selwi ki pe ale osi. Pou selwi ki pe ale osi, difisil, sa lamor. Sa ki devan la, pli konplike sa. Dunya li konplike. Dunya ena enn ta problem. Dunya ena enn ta difikilte. Me devan la, plis ankor. Pena personn ki ena garanti. Sirtou, frer an Islam, mem enn dimoun li kapav pe fer boukou ibadat. Li pe fer boukou ibadat. Enn kiksoz osi inpresionan ki pinision kabar, so zizman li diferan li. Ki fer ou gagn pli boukou traka. Zour Kiyamat, ou aksion pou pez dan balans. Zour Kiyamat, ou aksion pou pez dan balans. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Selwi ki so balans kote drwat pez pli lour, li pou fer viktwar sa bann la. Me pinision kabar, li pa koumsa li. Realite kabar, li pa koumsa. Bann oulama, zot dir nou, kabar, ou kapav dan axirat, ou balans pou pez pli lour, me selman ena sertin bann aksion ki ou bizin et pirifie dan kabar. Pou sa, Othman ibn Affan ti pe gagn boukou traka avek kabar. Othman ibn Affan, radiyallahu anhu, ti gagn boukou per kabar. Parski ou kapav fer enn tonn ibadat, me selman ena sertin bann mankman, ki sa bann mankman la, kapav fer ou pas enn sertin bann moman, sertin bann minit, sertin bann lertan dan kabar, ena difikilte. Later pou ser nou tou. Mem ou pou enn jannati, later pou ser nou. Apar bann profet, later pou kraz nou. Ki nou pou gagn dibien, gagn dimal ladan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagn traka, so bann sahaba, ti pe atann, ti pe fer dua. Ena bann krwayan ki zot pa'nn fer bel, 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 bel move kiksoz, zot. إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. Sa de dimoun pe gagn pinision, me zot pa pe gagn pinision pou bel, bel zafer. Ki inn amenn pinision pou zot? Nimero 1, li pa konn tenir so lalang. Li pa konn ki vedir konfidans. Li pa konn ki vedir enn sekre. Li pa konn ki vedir enn konsey. Li pa konn ki vedir enn soufrans. Li vinn dir ou enn zafer, li vinn plingn so lamizer ou, vinn demann ou enn konsey, oubien li pe vinn exprim so difikilte, li mansionn enn nom, li mansionn de nom, li mansionn enn problem, abe amanat, ki ou'nn fer ou, pran koze la, ou'nn avoy kat sink plas, ala problem. Sa, dimoun la inn gagn pinision kabar pou sa. Dimoun la inn gagn pinision kabar pou ki zafer? Pou ki kan li al fer so bezwin, li pa pran prekosion. Vedir li fer bann ti neglizans, li pa pe realize eski lirinn pe sot lor li, eski so linz finn gagn najasat, pa pe kas latet. Alor, pa pe koz dimoun la dan kabar akoz inn fer zina la, akoz inn gamble, inn zwe de ze azar, oubien linn touy dimoun, oubien linn kokin dimoun, oubien linn bles dimoun, pa'nn koz sa la. Pinision kabar, tre, tre danzere sa. Ki vedir enn dimoun, li bizin gagn traka dan de fason. Gagn traka dan so labsans ki pou ariv so madam, so zanfan. Li bizin gagn sa premie traka. Ki pou arive si mo mor la, mo madam, mo zanfan? Kot mo madam pou ale? Kisannla pou okip zot? Nou kone rizk dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, nou enn insan, nou bizin pa asize, res koumsa mem. Me mo madam, li ena pey enn lakaz, lokasion. Demin, li ena tel, tel depans, tel det mo'nn pran. Mo zanfan al lekol, al lekol peye. Bizin pey transpor, bizin pey lekol. Mo ena enn zanfan malad. Abe, si mo mor la, ki arive? Zakat, nou kone, nou pa pou rant dan koze la, nou pa pou al gat nou mood avek zakat. Alor, li vinn enn difikilte pou sa ki nou pe kite. Me pou nou isi, pli devan, se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann dimoun ti demann li konsernan Yawmul Qiyamah, kan sa Kiyamat? Kiyamat vedir lafin. Kan nou lafin pou arive, swa an zeneral, tou dimoun, oubien nou prop lafin. Koumsa ki lamor apel qiyamatu sughra, le petit qiyama. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki demande, "Madha a'dadta laha?" Ki to'nn prepare? Ki nou'nn prepare pou apre? Ki nou'nn prepare pou apre? Nou bizin asize reflesi lor sa de kiksoz. Nou bizin asize, inn ariv tan. Mwa, ou frer an Islam, nou pa fie dimoun pou pran responsab. Mo frer pou pran responsabilite mo madam, mo frer, ou mat pou pran responsabilite mo zanfan. Pa fie sa, frer. Asize, reflesi. Demin, kan ou rant dan kabar, pa pou ena personn avek ou. Pa pou ena personn avek ou. Pou res zis ou tousel. Ki ou'nn prepare laba? Ki ou pou amene laba? Apar to aksion. Kan ou pou reflesi, ou pou ariv, si ou'nn reflesi kouma bizin, ou pou ariv enn sel konklizion. Ki ou, dan enn fason, ou'nn tase ou. Enn sel konklizion ou pou arive. Si ou kalkil kan ou'nn kit dounia, ou'nn ale avek sa kantite legois ki ena, sa kantite lennmite ki ena, sa kantite zalouzi ki ena, sa kantite laenn ki ena, vanzans, ou fami inn tase ou. Kan ou pou pans devan pou ou, ou'nn tase ankor dan kabar ou. Lerla mem ki ena enn reflex, si ou ena iman, enn sel kiksoz ou panse, zis Allah. Sel zafer, zis Allah. Vedir, Allah pou, kan ou labsans, e Allah, kan ou dan kabar. Ena zis samem. Zis samem lespwar. Zis Allah subhanahu wa ta'ala. Pena frer, komie frer pou deles ou fami? Komie frer inn deles zot fami? Komie mama, papa, pena letan pou okip ou bann zanfan? Komie dimoun ti pe riy ar ou, inn fini aster, madam pe bizin al travay, pe bizin al dimann sarite, zanfan inn aret leson. Komie nou trouve toulezour, nou trouve, pa ena pou al rant dan le detay. Me komie osi dan kabar, aster pe enn sawab ki nou pe neglize zordi, nou pou al konn so valer dan kabar. Tro tar aster. Tro tar. Enn sawab. Kan ou pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Yawma yafirrul mar'u min akhih." Sa zour kot sakenn pou sove, misie pou sove ek madam, madam pou sove ek misie, zanfan, mama, papa. "Yawaddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi'idhin bibanih." Si ti kapav vann so zanfan pou gagn trankilite zour qiyama. Li vann so zanfan, li pran so mama, li met dan enn panie. Gratis. Zis sap mwa. Ti pou fer li, li. Ki vedir, li difisil sa. Li difisil kan nou pou kit la e kan nou pou ale osi difisil. Nou pou trouv, si nou asize, nou reflesi, frer an Islam, ankor enn fwa, nou pou trouve ki nou pa kapav reste san Allah. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Wa la takilni ila nafsi tarfata ayn." Napa deles, napa kit mwa lor momem enn segonn. Si Allah deles nou enn segonn, disparet, fini nou. Tou nou liniver, tou nou lemond vinn anba lao si Allah kit nou pou enn segonn. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, Qayyum. Kiete sa Qayyum? Qayyumus samawati wal ard. Se li ki pe stabiliz tou kiksoz. Nou lavi dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou trankilite dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou sikse dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou proteksion dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rizk dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Nou lasante dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Tou, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, si nou konpran sa ki, apar Allah, pena personn. Zis Allah ki, vizavi li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa trair li. Allah li pa trair li. Allah li pa oubliye li. Allah li pa okipe enn kalite ki finalman li pa pou ena letan pou nou. Tou insan ena sa bann febles. Kar li pena letan. Li pa pou negliz ou fami akoz li pa kontan ou, kapav li pena letan pou vinn get ou toulezour. Me Allah pena sa problem. Allah subhanahu wa ta'ala, li pena problem pou pran ou kont dan ou labsans, pran ou fami kont e pran ou kont dan kabar. Allah pena okenn sa problem li. Allah pena okenn problem ki so rises pou diminie, li pa pou gagn letan pran ou fami kont, oubien pran ou kont dan kabar. Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn sa bann febles de bann insan. Donk, nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou konpran sa, la ki pou ena sanzman dan nou lavi. Si nou konpran mo bizin Allah. Si ou asize, me pou sa, fode nou feel li sa. Nou pa kapav zis ekout li sa. Mo pa kapav ekoute imam dir bizin Allah. Li tro fad, li res zis dan zorey. Fodre pa li res dan zorey. Fodre ki li desann dan mo leker, fodre mo pe frisone andan. Lerla mo vreman mo resanti li, mo konpran li. Sa ki pou amenn reaksion, parski Allah inn donn nou zorey pou ki zafer? Inn donn nou zorey pa selman pou ekoute sa, inn donn nou zorey pou enn pasaz sa zorey. Zorey la enn pasaz sa, lizie la enn pasaz sa. Enn pasaz ver leker. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa enn laport. Vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa zorey, sa lizie, pou vinn ver sa leker. Fode li desann dan leker. Nou tann haq, fode li desann dan nou leker. Nou trouv haq, fode li desann dan nou leker. Me si blok lamem, nou vinn parey kouma kafir, لهم قلوب لا يفقهون بها. Kifer? Bann kafir, kifer zot pa ena reaksion zot? Parski Allah inn sel zot zorey e zot lizie. Inn sel zot zorey, zot lizie. ولهم أعين لا يبصرون بها. Zot ena lizie, zot pa trouve. Eski bann kafir aveg? Non, zot trouve zot. Me selman ki inn arive? Hidayat inn bloke lamem. Li pa pe desann dan leker. لهم آذان لا يسمعون بها. Zot ena zorey, zot pa tande. إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل. Zot koumadir zanimo, pli pir. Zanimo ador Allah. Zot pa ador Allah, zot. Zanimo ena rekonesans. Pena rekonesans bann kafir. Alor, donk, nou bizin antrenn nou pou fer sa. Bizin asize. Frer, fodre pa ki ledikasion enn vinn zis akademik. Asize, reflesi. Le mwa de Ramadan, se enn moman de refleksion, sa. Enn moman de refleksion. Enn moman de rezolision. Bizin asize, reflesi, pran bann rezolision. Sinon, ki pou arive? Ramadan pou termine, nou zis tande. Lamem ki nou vinn pli move. Si nou zis tande, si nou zis pran konesans, me selman nou pa reazir, nou vinn pli move. Se pou sa ki Aisha radiyallahu anha ti pe dir avek so bann fami, so bann ti zanfan, so bann neve plito, "يا بني لا تكثر حجة الله عليك." O mo ti garson, so neve, "لا تكثر حجة الله عليك." Na pa ogmant Allah so prev kont twa, zis to pe demande, demande, to pe pratike. Fode nou pratike. Alor, Ramadan, se enn moman kot nou bizin reflesi e pran enn rezolision final. Ki mo pou fer avan ki lamor vinn zwenn mwa? Ki mo pou fer avan ki lamor vinn zwenn mwa? Parski lamor la, li pou vinn zwenn mwa taler, dan enn segonn, dan enn zour, dan kelke zour, dan enn semenn. Komie parmi nou bann pros, inn fini ale koumsa? Komie inn ale koumsa? Me ena inn ale onorableman osi. Ena inn ale, subhanallah, extraordiner. Ena inn ale, li bon nou rakont sa anekdot. Kan nou sinser avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li, vedir li plan pou nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li plan. Enn madam, tre, tre pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, ziz li, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir akord li larekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala ti trouv li sinser. Me sa dimoun, li'nn pratik maximum ki li'nn kone dan larelizion. Ziska dernie ler, li ti anvi kouver so figir. Selman ti ena, misie dir non, garson dir non, fami dir non, kouma to pou fer, kouma to pou fer, kouma to pou fer? Sakenn ena so interpretasion, mo explikasion koumsa. Ziska dernie ler, li pa'nn ekout personn, li. Rant dan magazin, li aste niqab, kouver so figir. Apre de zour, Allah pran li ale. Kouma? Nou bizin sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li anvi pratik enn kiksoz ki meyer. Li anvi pratik enn kiksoz ki meyer. Allah inn donn li. Allah subhanahu wa ta'ala inn retourn li dan meyer fason. Fodre nou sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, frer an Islam e ser an Islam, nou bizin, le mo ki pli aproprie vedir rezolision. Le mwa de Ramadan, nou ena boukou letan pou reflesi. Nou ena boukou letan pou get nou lavi kouma inn pase. Nou ena boukou letan pou trouv nou bann febles. Parski la, nou trouv nou pli meyer. Ena boukou pese ki nou pe arete la. Kouma nou kapav pe aret sa azordi? Ki'nn sanze dan nou? Nanye pa'nn sanze. Nou mem sa. Sa bann 24 er la, limem sa. Nou pe travay parey, nou pe viv parey, nou pe manze, nou pe bwar, tou nou parey. Ki'nn sanze ki mo kapav ena sa kouraz pou arete? Savedir mo kapav aret sertenn bann erer. Mo kapav vinn meyer. Kan nou fer sa, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou. Fodre nou fer sa zefor. Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn tafsir, enn fason ki bann oulama finn finn interpret sa verse, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki li sanz nou sitiasion, fodre nou fer zefor, nou, pou nou sanz noumem avan. Fodre nou fer sa ti zefor. Fodre nou montre Allah enn sign. Allah subhanahu wa ta'ala anvi fer nou montre Allah, parski Allah deza konn nou. Fodre nou montre li ki nou pe anvi sanze. Me sanzman la, Allah ki pou fer nou sanze. Nou pena kapasite, nou. Savedir ki pa mem nou bizin fer zefor ziska lafin, non. Nou bizin demar li, nou. Allah fer leres pou nou. Parski get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إياك نعبد وإياك نستعين." Ki vedir, hein? "إياك نعبد", se twa tousel ki nou adore. E se sa ladorasion ki nou pou fer la pou twa sa. Me kifer Allah finn met "إياك نستعين" isi? Se twa ki nou demann ed. Non, non. Li pli spesifik ki sa, sa. Koumsi nou pe dir Allah, non, sa, tou sa soumision la, mo pou fer pou twa, me selman pou mo soumet, mo bizin to ed. Pou mo soumet, mo bizin to ed. Se twa ki pou ed mwa pou soumet. "إياك نعبد." Se pou twa sa ladorasion. Se pou twa sa ibadat. Se pou twa sa lobeisans. Se pou twa sa mo viv kouma to bizin. Me selman pou mo reisi sa, mo bizin to ed, Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ede. Me selman fodre nou, nou fer sa zefor. Kifer, frer an Islam? Parski lamor difisil. Kan nou pou rant dan kabar, enn sel kiksoz ki pou avek nou, nou aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, kan dimoun inn mor, "انقطع عمله." So bann aksion fini. Tou sa ki ou ti pe fer, cancel. Exsepte trwa kiksoz ki pou kontign benefisie ou. Premie, enn bon zanfan, ki ou'nn grandi li, ou'nn fer li vinn enn zanfan rekonesan, ou'nn fer li vinn enn zanfan ki konn valer enn mama, enn papa, pe lev lame, li fer dua. Li fer dua pou so mama, so papa. Sirtou dan Ramadan, dan Qiyamul Layl, dan Tahajjud, li pe pans so mama, so papa. Deziem, li pran so larzan, li donn dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, li depanse. Depans so larzan, san li, li finn reflesi, li brav. Sa ki pli nob, pa selman depanse, non. Mo depanse san lafreyer. Sannla ki extraordiner. Depans larzan san lafreyer, depans larzan antan ki enn brav. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir ki to le tou sa mouton la, to ti anvi tou sa mouton la pou pran li pou twa mem. Kapav fer kouma li ou. Sa brav. Sa gentleman. Li pa'nn kalkile, be mo ena pou fer sa, be mo ena 500 roupi an plis, be si mo donn 1000 roupi, be ki pou arive? Ena, ou pe fer depanse, me selman pa sa ki Allah subhanahu wa ta'ala oule. Allah subhanahu wa ta'ala dir, so larzan sa done, e Allah inn promet ou li pou donn ou an plis. Li pou retourn li, li. Nou bizin brav. Sa larzan ki ou'nn depanse avek sa bravour, avek sa kouraz, sa ki pou iliminn sa kabar. Parey koumsa mem, konesans. Ou'nn aprann din, ou'nn aprann enn kiksoz ki profitab, ou'nn fer, ou'nn ed enn dimoun, ou'nn soutenir enn dimoun par sa konesans, sa konsey ki ou'nn donn li, sa ledikasion ki ou'nn donn li. Zordi li pe viv antan ki enn meyer mizilman. Sa ou pou trouv li dan kabar. Apar sa, fini. Nanye pa pou profite dan kabar. Alor, dan kabar, difisil. Li difisil dan kabar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, nou bann aksion, swa li pou dan enn vilin form, swa dan enn bon form. Tre difisil, kabar, so lobskirite, avek so saler, si ou'nn al fini, ou lor lalis Jahannam, alor, li tre difisil. Nou bizin prepar pou sa kabar. Apre sa kabar pou vinn pli pir ankor. Alor donk, frer an Islam, kelke letan devan nou, kelke moman devan nou. Ramadan, ena enn kantite fason ki nou kapav, vedir prepar pou nou lamor. Ena enn kantite fason nou prepar pou nou lamor, avan nou mor, pou nou fami, e apre nou mor, vedir dan nou kabar, ena enn kantite fason. Fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Depans sadaqa. Nou fek pe koz sa fajar. Bann sahaba osi, pa tou dimoun ti ris. Ti ena ti mizer, zot pa ti ena larzan. Zot ti pe plengne akoz sa. Pa akoz zot, akoz so frer ena 100, li anvi ena 200 kouma nou, non. Non. Zot ti anvi ena larzan parski zot sagrin kifer zot pa pe gagn sa rekonpans. Ya Rasulallah, ذهب أهل الدثور بالأجور. Ya Rasulallah, bann, sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ki ena larzan, be pran tou sawab pou zot. Ki'nn arive, o bon bann sahaba? Be, zot fer salat, nou fer salat, zot donn zaka, zot gard roza, nou gard roza, zot donn sadaqa, nou pa donn sadaqa, nou. Problem, zot concern se kwa? Akhirat, sawab. Sa ki ti pe fatig zot. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn donn zot bann azkar, bann tasbih, pou zot kapav rivaliz avek bann ki ena kas. Zordi nou pena kas, nou ankor kapav fer sadaqa. Ki fer nou? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa." Sourir avek enn dimoun. Rant lor sime, marse, rezis sourir, ou gagn sawab. Dimoun kapav dir ou fou, pa fou, pa fou. Ibn Umar radiyallahu anhu, dimoun si ti pe dir li fou. Li ti pe al bazar san aste nanye. Ibn Umar radiyallahu anhu ti al bazar san aste nanye. Dimoun ti krwar li inn toke. Bay, Ibn Umar, ou ale, ou rantre, sorti bazar, enn plas, pa enn plas pou enn bon, pou asize laba sa. Parski sa enn plas ki pli degoutan sa. Parski ena enn kantite gonaz ki deroule dan bazar. Li dir, mo vini pou fer salam. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Sorti so sak plin ek sawab, li retourn so lakaz. Sourir. Gagn sadaqa avek sa sourir. Enn bon parol, enn sadaqa. Ou pena larzan, ou pa, vedir, ena okenn pretex devan Allah subhanahu wa ta'ala. Konstrir sa relasion. Konstrir relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Konstrir relasion avek nou frer mousalman, avek ou prop frer disan, ou ser disan, ou fami. Konsolid sa relasion avek ou frer, avek ou vwazin, avek ou frer dan masjid, avek ou frer ki lwin. Konstrir sa relasion, ladan ena boukou benediksion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou valer, vedir lien de san ki Allah subhanahu wa ta'ala, lor la, li pou fasilit nou manze bwar. Li fasilit nou manze bwar, li donn nou enn long lavi. Kisannla pa kontan viv? Kan ou trouv ou zanfan ankor ena 5 an, ou pa ti pou kontan viv ankor? Pou trouv li grandi, pou protez li, pou la dan so difikilte. Ala sekre la, la. Man arada an yabsutahu Allahu fi umurihi wa rizqihi, falyasil rahimahu. Selwi ki anvi ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li plis nouritir ankor. Si kan li pran nesans, Allah subhanahu wa ta'ala ti dekret pou li tan manze dan vant so mama, ti fini met enn zagraf, fini met so kat, vedir kiksoz ki pou viv avek li, so qadar, so longer lavi, fason ki li pou viv, kot li pou ale, li pou mor bien oubien li pou mal mor, tou inn fini mete. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, sanz li avek ou lame ou mem, sanz li ou mem. Inn marke pou viv 40 an, sanz li. Ou ena sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn ou, kreater, lerwa la inn donn ou sa dan ou lame. Sanz li, kifer ou pa pran li? Kan ti met stamp lor ou dan kabar, dan vant ou mama, ti met stamp 40 an. Sanz li, kifer ou pa rod 60 an? Sanz li. Ti met stamp ki ou pou gagn selman tan manze, sanz li pou gagn pli fasil. Ou frizider koumans ranpli. Ou kone ena dimoun dir, pou nou krwar dan mazi, pou nou trouv mazi, nou bizin krwar ladan. Nou mizilman, nou pa dir sa, non. Pou nou trouv Allah so qadar, fode nou krwar ladan. Fode nou krwar. Pou nou trouv Allah so qadar manifeste, so pouvwar manifeste, fode nou krwar. Alor, krwar ladan ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ralonz nou lavi. Parski Rasoul sallam pa'nn koz manti li. Parski kifer, kan nou gagn long lavi, nou fer pli boukou ibadat, nou fer pli boukou dibien. Nou la pou protez nou zanfan. Parski nou obzerve, konbien papa avek zot zanfan pe vinn masjid, ki ou pa kone, ou pa resanti ki dan sa leker sa papa la ki li resanti, ti anvi mor la li, pa ti anvi mor li. Parski konbien zanfan pe perdi sime dan labsans enn fami, ti pou anvi la. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe fasilit nou. Fasilit nou lavi, fasilit nou rizk. Donk, frer an Islam, sa latmosfer de spiritialite dan Ramadan, tre inportan. Bouz sa leker, bouz sa leker avek sa lamor. Sa lamor la mem, sa deklik ki li pou fer ou vinn enn bon papa, enn bon paran. Sa lamor la mem, sa deklik pou fer ou vinn enn bon epou, pou fer ou vinn enn bon epouz, pou fer ou vinn enn bon garson, pou fer ou vinn enn bon tifi dan lakaz, enn bon frer, tou santre lor sa lamor. Parski lamor, se la dernie sans de ou lavi sa. Lamor, fini. Pa pou retourne ankor sa. Kouma lamor inn vini, tro tar, fini. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn kiksoz ki pa ankor arive oubien ki ou pa pou kapav kone. Dimoun inn demande sertenn dele ankor. Kifer? Zot mal, vedir azir. Zot fer fou pa mal. Rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. O Allah, donn mwa kelke moman ankor. Allah koumans par enn kiksoz extraordiner. Ki kantite ibadat ena? Ki kantite ibadat ena? Salat, jihad, roza, tou boukou ibadat. Me ki linn demann Allah an premie? Donn mwa enn ti letan, فأصدق, mo depans mo larzan. Valer, depans larzan. وأكن من الصالحين. E mo pou fer bon. Parski, kouma ou fini kit sa lemond mondenn, ou pa pou rekile an aryer. Pena rekile. Personn pa pou rekile, exsepte, vedir, enn sel ka ki'nn arive, ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou kelke segonn, parski li lerwa, li fer sa ki li anvi, personn pa poz li kestion, exsepte dan ka de Isa alayhis salam ki ti lev lemor. Islam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وإذ تحيي الموتى بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني." Isa alayhis salam so moudizat, kan dimoun ti mor, ti ramenn li par Allah subhanahu wa ta'ala so lord. Apar sa, pena sa. Pena. Personn pa pou retourn a lavi kan linn fini kit dounia, linn al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Enn sel ale get devan, pa reget par deryer. Donk, fer sadaqa, redres ou relasion, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sak lane nou dir sa. Sak lane nou fer lamem, vedir, mem rapel. Me selman dimoun la, li kontign ale. Parski kifer dimoun la kontign ale? Parski Allah inn pous li. Tou sinpleman. Tro sinp pou konpran sa. Allah inn pous li. Met ou vizavi sa parol la, mwa ou tou. Si lane pase, ou ti dan masjid, landime Eid, ou'nn aret vinn masjid, pa ou ki'nn desid sa, jahil, ou'nn gagn pouse. Ou'nn gagn pouse avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pa'nn bizin ou. Parski dan ou leker pa ti ena sa lanvi pou res dan lobeisans Allah. Allah dir, "Sorti ale do." Eski sa lane la pou parey? Eski ou anvi sa lane la parey? Pe reste avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki pou sanze dan ou? Boukou bann zenn ena enn problem. Savedir kan mo pou fer namaz la, dimoun pou apel mwa miadi, pou apel mwa imam, finalman mo pou aret riye, mo pou aret manze, mo pou aret fer lexersis, mo pou aret sa. Ou ki'nn invant sa? Kan ti ena sa dan din? Ou lavi normal li. Sinpleman diferans ki ou nepli resanble enn zanimo. Sel diferans. Ou nepli gagn tre zanimo. Non, ou nepli gagn tre pli pir ki zanimo. Zis ou pou gagn tre insan. Samem tou diferans pou ena. Fode ou swazir. Dimoun pran sa tro lwin. Enn bay pe dir enn zafer. E dir koumsa, dimoun pa le sanze apre Ramadan, parski zot pa pe trouv kado la. Sitan nou materyel, nou anvi trouv kiksoz la dan nou lame. Koumsi si Allah ti dir, apre Ramadan, enn sel kout dan to lame, enn 100 pies lor, tou dimoun ti pou reste. Vre sa? Vedir nou mezir se le materyel. Me, dan lot kote osi parey. Nou pa pe kapav feel sa dife la ziska ler. Sa dife la, nou pa ankor kapav santi li. Akoz sa ki nou pe pran plezir. Nou pa ankor kone, kan tourn ledo avek Allah, kan pa fer ibadat Allah, be ki gou sa dife la gagne. Be tan ki nou pa resanti li, nou pe panse Allah pou bliye li. Parfwa nou pa fer sa avek nou patron, nou fer enn dal, nou fer enn gaf, nou fer enn erer, be li bliye mwa. Mwa osi mo bliye. Li bliye pran kont ar mwa. Li dir mwa, aste zafer, res 50 roupi dan mo pos, li pe fer bliye. Mwa osi mo bliye. Me ki sa nou kapav bliye, avek Allah ou pou bliye, ou pe panse Allah pou bliye nou? Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou bliye nou? Non, Allah subhanahu wa ta'ala pa bliye li. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou bliye pou pran nou kont. Donk, frer an Islam e ser an Islam, fer bon, vinn enn meyer dimoun. Vinn enn meyer dimoun pou oumem. Vinn enn meyer dimoun akoz ou zanfan, pou so bienet, pou madam, pou fami, pou oumem, pou prop lekor zour Qiyama. Fodre pa li al brile sa lekor. Fodre pa li al pini dan lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala pa anvi pini li. Allah pa anvi pini nou. Koumsi nou pe dir Allah pini nou. Allah pa anvi pini nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn inspir li depi so Rab. Zame Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn anvi sanksionn dimoun li isi. Parey kouma Allah. Parski nou inspir nou depi pli ot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn inspir li depi Allah. Allah pa anvi pini dimoun. Tou pretex Allah ti kapav amene pou sa bann dimoun, Allah pa amene. Get enn kout, get enn kout si pa ena nafil, inn tase kote faraz. Get enn kout si ena nafil, li kapav amene pou kapav konpanse sa mankman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam osi parey. Enn madam dir, "Ya Rasulallah, mo fer zina, touy mwa." Sallallahu alayhi wa sallam vir so figir. Revir so figir. Li Koumsa, to normal? Ale, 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 ale. Ale, al gagn to zanfan. Kifer al gagn to zanfan? Mohammad sallam dir, kapav bliye osi. Kifer ale? Dan 2, 3 mwa, 4, 5 mwa, kan ou trouv zanfan osi, ou kapav. Zame Mohammad sallallahu alayhi wa sallam inn fini rekord li, nou pou rod twa apre kan to fini gagn. Non. Ale, Mohammad sallam zame inn al rod li isi. Kifer? Parski sa se sa ki nou pe bizin. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa anvi pini nou li. Nou, avek nou prop lame, nou pe al amenn noumem dan lanfer. Avek nou prop lame, nou pou alim sa dibwa ki pou konsom nou dan nou kabar ek dan lanfer. Me kouma nou kapav viv koumsa, hein? Kouma nou kapav fer sa? Enn madam dir li kontan so misie. Enn zanfan dir li kontan so paran. Kontan pou 2 zour, kontan pou 10 an, kontan pou 20 an. Vre lamour se kwa? Ki demin, ou trouv ou mama ansam ar ou dan paradi. Demin, ou trouv ou papa ar ou dan paradi. Ou trouv ou zanfan ar ou dan paradi. Ou trouv ou misie ar ou dan paradi, ou madam ar ou, sa ki vre lamour. Lamour zis materyel, zis lor dunya apre fini, be fos lamour. Boukou dimoun, mo rod konpran kouma dimoun, apre Ramadan, li pa reazir, hein? Koz namaz, koz sink fwa namaz, koz jilbab, koz lobeisans, koz pa fer haram. Dimoun la, li ekoute, li gagn tou bien, apre, li retourn dan so lavi li. Kot problem la, frer? Kot problem la ete? Eski li pe panse Allah pe koz manti? Nou rod enn explikasion, hein. Eski nou panse Allah pe koz manti ar nou? Oubien eski vreman nou ena iman, nou krwar ki lavi apre lamor exis? Kan dimoun li pa reazir, apre Ramadan, li retourn parey kouma li ti ete, pli pir ki zanimo. Abe, kot so rasionel ladan? Swa ki Allah fos, tousala fos sa, enn mizansenn, pe pran plezir ar mwa. Swa ki Allah inn donn li garanti, kouma inn donn profet, hein, twa to pou mor dan 50 an, twa. Kontign fer tamasa, apre, kan res 2, 3 mwa, to vinn dimoun. Swa ki li panse, swa kan li gagn garanti, pa kone, Jibril vinn get li, inn donn li garanti, kapav pa kone. Parski nou pe rod konpran lalozik, kouma enn dimoun ki, apre tou sa bon ki li finn fer dan Ramadan, apre sa kantite so leker finn rapros avek Allah, limem li inn zet so larm, so larm inn koule. Limem ki finn res lor premie saf dan Ramadan. Limem ki sorti parmi bann dernie dimoun, li finn vinn rantre parmi bann premie dimoun. Kouma li kit Allah so lakaz? Ena sa, swa Allah fos, swa ki dan so lespri, swa li gagn enn garanti avek Allah subhanahu wa ta'ala, swa ki ete. Li pe panse ki li kapav anbet Allah. Li kapav anbet Allah. Enn ta la, nou osi parey. Sakenn dan so nivo. Nou ena bann mankman ki nou rekontign tom dan sa bann mankman la. Me, apar sa trwa lexanp, mo pa kone. Nou pa kapav dir kot rezon ankor pou dimoun kontign, vedir fer sa mank respe vizavi limem, vizavi so fami, vizavi Allah, vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vizavi sa masjid, vizavi so frer mousalman, ki li retourn dan so ansienn labitid. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn mesaze parey kouma avan li finn ena boukou mesaze. أفإن مات أو قتل, si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mor oubien li et asasine, انقلبتم على أعقابكم, eski zot pou retourn lor zot ansien labitid, zot pou tourn ledo ankor? ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Selwi ki retourn parey kouma li ti ete avan, li pa'nn afekte Allah sa. Si demin Ramadan ale, eski ou pou retourn parey demon kouma ou ti ete, be pa'nn afekte Allah sa. وسيجزي الله الشاكرين. Allah li pou rekonpans selwi ki sinser li. Me ou pa'nn afekte Allah, nou pa pou afekte Allah. Allah zis pe anvi ou dibien. Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou nou. Allah anvi ki nou reste avek li. Allah anvi ki nou res avek li. Pa kit Allah, pa kit din, pa kit lobeisans. Res avek Allah, ena ou sikse ladan. Sikse dan tou, dan dounia, dan axirat. Pena zis sikse dan axirat, ena sikse dan dounia, dan axirat. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala, alor, donn nou sa letan pou asize reflesi lor sa kelke parol. Reflesi, demann Allah ed, demann Allah sekour, demann Allah hidayat. Get figir ou zanfan, sa pou fer lefe lor ou. Mo garanti ou, get figir ou zanfan. Fer dua, get figir sa zanfan. Get figir sa madam. Get figir sa ti bebe. Reflesi lor ou labsans. Sa pou fer lefe dan ou desizion. Pans sa kabar ki ou pou ale la. Si ou krwar dan Allah, pans sa kabar ki ou pou ale. Lerla ki ou pou sanze, sinon pa pou sanze, frer. Sinon pou sagrin, kan pou sarye ou pou sagrin. Nou pa kapav dir, pe selon mo le dir la, harami pa'nn fer namaz, sa ki mo pou dir. Me anfin, Allah kapav pardonn li, si, pa kone mwa. Me enn harami lor mo zepol la. Samem ki dimoun panse lor enn harami ki pa'nn fer namaz. Enn harami inn manz Allah so rizk, pa'nn konn remersie Allah. Ou le sa? Ou le sa kalite loner? Oubien, ou le ki lor zepol ou frer, ou frer so larm pe koule, li pe mazinn ou ibadat? Ki ou le? Swazir. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou swazir, fer le bon swa, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reste sa fwa la, sa fwa la li. Sa fwa la li. Nou pa pou gagn drwa kit masjid, e imam pou vey devan laport masjid, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.